wisata Curup Muara Nibung oleh pemuda Karangtaruna desa Tanjung Nibung. Tanjung Nibung, Kecamatan Tempat, Kabupaten Sumatera Selatan. Oke, terima kasih. Guys, halo guys, tanam lagi guys. Lagi ngapain, Tempat? Lagi mangkur ini. Jalan di ini lemah, sor. Ekstrem jalanan. Hanya bawa apa kita? Pangkor tadi. Ini pangkor mana? Ini tinggal kau nih kau. Betul bawa tuh. Tinggal kau kalau. Betul bawa. Ini bahan baku untuk membuat. Mereka puan ini nyong. Bawa aku dah. Proses pembuatan tangga. Halo guys. Kamu tuh bawa sila jalan deh. Buat deh.
ambil.